So if I still dey married to my wife now, wetin come happen? But you no tell me like that now. You no tell me like that. Okay, why you no tell me say your woman with you still dey and you get four children instead of two children? Why you go lie for me? No, Daniel, why you go lie for me? If I lie for you. Hey guys, it's your girl Rosie. Guys, today's one is different and it's another beautiful day. And as you can see, I'm with a beautiful young lady. Please tell them your name. Vera. Guys, Vera sent me a message on Facebook that, "Oh, Rosie, it's urgent o, abeg, abeg, abeg." Say she just found out something about her man, that the man has been training her for the past how many years you call? 4 years. For the past 4 years, and now she just dey find out say he's married. Meanwhile, the man told her that he's separated and he has just two children, and now she dey see say she don find out say na four children, not even two children. Please, Vera, tell them wetin you tell me. My name na Vera, and I don know this man for 4 years. I dey school, he dey train me go school, dey rent house, dey pay bills. So yesterday when he come around, I just say make I use him phone, look pictures, check around. So I see these pictures of wife, four kids, and he even save woman name, my wifey. Ah, I was like, wifey. So I now, I come collect the number. When I collect the number, I come try call. She pick, say hello. I say good afternoon. She say afternoon. She say, I say, "Madam, abeg, you know Daniel?" She say na her husband. So I just end the call. I was like, if I tell, so the anger, if I tell this man wetin dey my mind, if he beat me or do all kind of things to me. So I decided to call my friend, to call am, make we talk. So, So guys, una don hear wetin she talk now. Say when she find out the whole thing, she no tell the man. She just send me message say abeg, say make we come, say because she dey fear say if she tell am for house say see wetin she find out, say the man fit beat her or, you know na, he fit go physical. So na im make we dey here, and already she don call the man say make him come here come see her. So him dey on the way dey come. I say make we just quickly do the intro before him come. So make una just relax, make him come. But Vera, you mean say for the past 4 years you never go through him phone? Na your first time of going through his phone be this? Yes, because he no dey allow me touch him phone, and most of time when he dey that side, because me I dey school for this side, and me and him no dey one place. So when I dey call am sef, hardly before him dey pick my call. So before I come find out say wife, children, I been don get wife. Because he tell me say he never marry and na two children he get. And say the mother of him children, wetin he tell you about the mother of children? Say two of them no dey again long time ago. So una don hear the whole thing now. So make the man come, make we hear from him part whether wetin the woman when she call, wetin she tell her say she be the wife, whether na true the woman dey talk or, you know, na me I no fit judge now until the man come. So make we still relax, make him come. Make una just stay tuned. My princess, what is happening now? Why is your face? Abeg, abeg. Uh-uh. What is going on here? Good afternoon, sir. Good afternoon. I'm Rosie. I'm Daniel. I'm Vera's friend. Okay. Sir, please, I would like ask you one or two questions. No wahala. No wahala, abi? Yes, go ahead. Okay. My friend here, Vera, she tell me one or two things wey she like make I still confirm from you first. Eh? Are you married? Why are you asking me that question? Answer now. Answer well. Ah. Well, I was married before, but me and my wife, we are no longer together. Was married before. Yes, we are no longer together. So you mean you and your woman? Daniel, you dey lie. Daniel was married before. Which kind of lie wey I dey lie now? Why dey? What is going on here now? Daniel, you get wife with four children. Four, not two. Na who dey feed all these information? But Daniel, you tell me say you get two children now, and you and your wife no dey again. No be so? Eh? Daniel don marry. Him wife still dey with am with four children. Daniel. Where I go gather all this information? Gather which information? With your phone. With your phone. See, sir, she tell me say na you dey train her go school. Yes. You dey pay her, yes, her, yes, her house rent. Yes, yes, yes. Dey settle her bills. Yes. Then the agreement be say you go marry her, abi? Say na only two children you get, and you and the mother of your children no dey together. Yes. But now she don find out say una still dey together, say you are married. Na where I should go get all those information from? Now they answer. Daniel, no be true. Your wife with you no dey. Na who come go tell you all those talk dem? Na who tell you? Now they ask you. Na who tell you? You even get four children. Daniel, you tell me say you get two children and your wife still dey with you. Your wife still dey with you. The two children wey I get, you never see them. But you get four. No be two, four. The two children wey I tell you I get, you never see them. Four children now you get. Four children and your wife still dey with you. You wan still marry me join? You lie give her say na only two children you get. Ah. Meanwhile na four. Abeg, I no fit marry person don marry you. Ah. So she second wife. Now she dey say the agreement na she go marry you. Now she don see say you still dey married to your wife. Yes. So if I still dey married to my wife now, wetin come happen? But you no tell me like that now. You no tell me like that. Okay, why you no tell me say your woman with you still dey and you get four children instead of two children? Why you go lie for me? No, Daniel, why you go lie for me? If I lie for you, wetin be the thing wey come dey there now? Abeg, I no fit marry your second wife. That means na lie you dey lie give her all these years. That matter don pass now. That matter don pass. If I lie, come give wetin the matter don pass like say you tell me anything. How the matter take pass? You tell me say you get four children. Come see, Vera, abeg, I no. Abeg, I no fit, I no fit, I no fit marry man. You can't come out to come embarrass me. To come embarrass you how? All the thing I don discuss. I promise say I go marry you. Wetin you discuss? I promise say I go marry you. All the thing I don discuss. Daniel, abeg, abeg. Now they tell me say you don go discover say I get four children. Why you go get four children? So you no go marry me again. Okay, why you go tell me say you get two children? Wetin you dey talk now? Wetin you dey hear? No, wetin you dey hear? Daniel, I no fit o. Ah. Okay, now, how you expect this young girl now to marry you when already you are married? You get wife with four kids, so no be even two wey him tell me, four. How you expect this girl now to marry you? Oga, na you disappoint yourself o, because now she say she no go fit. I no fit marry her second wife. She say she no go fit marry you. She say, I no know. Second wife. As wetin? Lie, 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 you go marry me. Abeg, you no fit. You go marry me. All the expenses wey I don do for your head. All the expenses wey I don do for your head. All the expenses wey I don pay your school fee from year one to final year. So why you no tell me? Why you no tell me? Final year, you don finish your project. You tell me say you no go marry me. 4 years. I love you, na I make. I love you, na I make. I lie for you. I love you, na I make. I lie for you. Tell me say you get two children. Yes, I love you, na I make. I love you. I no fit. I love you, na I make. I lie for you. Na I make. I lie for you. I love you. So you must marry me, whether I like am or not. Whether I like am or not, because I spend so much on your head. Do your worst. I no fit o. Na you make the mistake. And you no even apologize. Say I say you be nothing. Na you make the mistake. Madam, see, I love her. I love her. Na make I lie for her because from the beginning, if I tell her say I get four children, she no go gree marry me. No, na that one. She no go gree marry me. Make I judge myself. She no go gree marry me. Na make I deceive her. Na make I deceive her because I love her. No make sense now. Abeg. Na make I deceive her. I don hear, I no fit marry. Okay, now the second wife. She say she no go fit marry you because she no go fit be your second wife. Abeg o. Your woman, wetin you wan tell your wife? Wetin you go tell your wife now about this one? Wetin you wan tell your wife? No, now because if now Vera agree say okay, I go marry you. Wetin you wan tell your wife? My wife no get problem. Your wife no get problem. Which one be your wife no get problem? You rent house for Which one be your wife no get problem? For Vera. You why you no tell me from beginning? Say your wife with you sit there, you get four children. If I go marry you, I go marry you. If I tell you from beginning, you go gree marry me. Why I no go marry you? You no go gree to friend me from the beginning. So you no go gree, you no go gree sef. So as you deceive her now, na him good pass. As you deceive her now, e better pass. If I tell her say I get four children, she no go gree, she no go even start that relationship with me. So now make I tell her, now make I tell her say. Okay, as you deceive me now, I go marry you. As you deceive me now, I wan marry you. Eh? As you deceive her now, I wan marry you. You go marry me now. By fire, by force. You must marry me now. All the money I don spend for head. Daniel, I no go. All the money I don spend for head. Okay, sorry. Pay your school fee from year one till final year. Pay your school fee from year one till final year. You no pick my call. You not even defend your project. You dey tell me say you no go marry me. I no fit. Do your worst. You must marry me o. You must marry me. For 4 years. No, no be all this. You must marry me. I no understand wetin you talk. Young girl. Madam. Why you no tell me? I don't understand. 4 years. Me and him dey. Na make I deceive her. You know why you know if you tell me say no vex o, babe, say e be nothing. I must marry you. Na you dey still claim right. What of your senior brother? Are you married? What of that senior brother? Are you married to wife? Two wives. That one na the woman agree. Na she say she no dey. Yes, na you say you know say you get two wives. Me, I know. Your own now, deceive, now you dey deceive this one. You dey go call my senior brother. My senior brother marry two wife. Everybody know say him get first wife. Me, I know say he get wife. She no know. Eh, with four children. Abeg. So now we don come now. Wetin be the thing wey? Na him make I tell you say I no want No, na lie. You must marry me. I no go fit. You must marry me. Okay, sir, let me ask you something o. You rent house for this, Yes, I rent house for her. Yes. Wait, meanwhile, dey pay her school fee when she dey go school. Okay, fine. You say why you no dey come regularly na because I dey even buy her phones, big big phones. Yes, she say na because of your work. Say na because of, according to wetin Vera tell me, you say na because of work na make you no dey come. Come. All those times she dey call me, where I no dey pick my call. Na work I dey. She sef, she know the kind of work I dey work. Now I dey say now. Meanwhile, na because you dey with your family. Thank you. Na im make you rent house for her here, make she dey go school for here. Eh? Oga, e no make sense now. You too reason am now. This girl no fit marry you. I no go fit marry am. If you go force her to marry you as second wife. Yeah, I no go fit. She go marry me. I no go fit marry you. Because I love her. She must marry me. Only God na me him don go promise again. Because na deceive you deceive her. Or if you like, say you spend, if you like, make be say na millions you spend. Madam, I don tell you say, like say I no tell her, she for no gree marry me. She for no gree friend me in the first place. Then if to say you tell her, okay, let me, ma tell you something now. Eh? If to say you tell her, eh, Vera, wait. If to say you tell Vera, what of all the money wey I don spend for her? Wait, wait first. If to say you tell her from the beginning, eh, and she say she no want the relationship, at least that one, your money for dey your pocket, abi? Thank you. Your money, you sef for no spend money, abi? Now you go spend money, deceive her. Now she dey find out say you don marry and you get children. No na, you no fit. I no fit marry you, Daniel. I no go fit. I no go fit marry you as second wife. Yeah, you must marry me. Sir, no na, you no fit force her. No, no. You no fit force me. Madam, I spend so much on her head, so she must. No, she no tell me say she no go fit marry me. No be my fault. In fact, make I cut that. No be my fault. No be her fault. Which no be your fault? How e take be my fault? I no understand you, abeg. No be her fault na. I no fit. Then if you say you no go marry me, if you no go marry me, all the money wey I don spend for your head for this 5 years, you go pay am back. Who dey do that one? In fact, you no fit do that one. He say 5 years, no be 4 years. 4 years o, oga, na 4 years. Make I call that caretaker. Call anybody wey you wan call. Make knock down your door. You go. Oga, no, you no fit. See, all the money I don spend for her head. You no even sabi talk to girl. You no even sabi talk to girl. No need to even, no need to call any caretaker sef. I'll call that caretaker, make him go lock that door. Oga, na simple. You no go go back to that house. Na simple. You provide all the money. Where you want me to see the money? This one dey do for you nko? Me dey wash your clothes, dey cook for you. You accept to marry me otherwise. Abeg, abeg. Make she provide all the money I don spend for her, make she pay me back. Period. Period. She must pay me all the money back. Okay, na only you do. She must pay me all the money back. All the money must pay me back. Vera, wait. Abeg, abeg. Mr. Daniel, this girl no send you. Na you use your money. And she no even talk say she no go marry you. Na because say she find out say Help me ask you am whether na only him dey spend for me. Oga, na because as she find out now, na me be first. I dey wash for you, I dey cook for you. Na me be the first. Na me be. Buy am things. Na me be the first married man. Na me be the first married man wey don deceive woman wey. Eh, na you now, na you now. You now, your own now. You don run out of luck because the girl wey you don spend for say she no. You get conscience? If you get conscience, you go carry me come this place, they come embarrass me for here. All the money I don spend for here, you get conscience? You get conscience? You get conscience? Oh God, I take embarrass you now, oga. Yes, say she no want. Abeg, e don pass. Say final say, final say, na dey tell me say no. If you no marry again, period. I no dey for all the money I don spend for here, provide am for me. Provide wetin? Period. Provide wetin? Everybody go away, go your way. Na only you spend for me. After I get children for house. Na only you spend for me. Oga, na you deceive this girl. So you get children for house. See am, he don already talk am. Say he get children for house. Why she no go pay me? Na you deceive this girl. You don marry. Why she no go pay me? After I get children, I make you provide. Everybody go away. Period. Provide all the money. And he say he love me. See wetin dey talk. See wetin dey talk. See wetin dey talk. Na because of your character na. Na because of your character. Say if you don go finance, you don go finance. Abeg, you sef go your way. Na me first man wan marry two wife. Marry you. Na me be first man. People dey marry three wife. Some dey marry four wife sef. Four. Na me be first man. Na me be first man. No be with the first man, but your own now, the girl now when you dey do am with, say she no fit marry you. Ah, wetin you no dey understand? Say she no fit, she no gree. I don tell her say if she no go marry, make she provide all the expenses I don do for her. Make she provide am. Oga, no, she no fit provide anything. No, she must provide am. Caretaker no fit lock that door. She must provide am. You deceive me. Deceive her. And na you wan even force me. From beginning, say I go marry you. You deceive her. You even dey tell me say you go lock my house. I don already call caretaker. I go lock your house. All the money I wan spend for you, Oga, no, you You wan force me to marry you. You wan force me to marry you. You no go You wan force me to marry you. Then make you go provide all the money I don spend for head. Make Where you wan make she see the money now? She say she go provide am now. She no get people. She go provide the money now. So me dey work for the money nko. Me dey work for the money. They come dey carry the pay. Na you choose. They pay outside. They pay I no tell you say I no go marry you. No, no, say I love her. I no tell you say I no go marry you. She don go discover say I get four children. I get four children, so she no go. I no tell you say I no go marry you. If I tell you say I no go marry you, then before you spend all this money, na different case. But me and you agree say we go marry. No be so? So why you come dey lie for me say you get two children instead of four? Why? And you and your That one na be your excuse. No, the real this thing here when she talk say you and your wife still dey together. I don tell her. I don tell her politely say I love her and I make her lie for her. Lock my door. Say I love her and I make her lie for her. Politely now I tell say I love her and I make her lie for her. Sir, that one na yourself you do. So make we just continue the relationship. Then I make the amend and dey go small small. She say she still no want. That wetin wan make I do now? Make she want the relationship. Make she provide. Make she go provide or provide my money for me. Make everybody go away. After all, I get beautiful wife for house. I get four children. Oh, now you know say I get lovely wife for house. I get four children. So if you no even want again. Oh, na now now. See, thank God say I even find out. God, see. All these things wey you dey do, I don already video the kind of Vera, wait first, wait. Oga, wait. Now you know say your wife na beautiful. I get lovely wife for house. So she say she no want again. I get lovely for lovely. Wait, so Vera, wait, wait. Make she provide all the money I spend for her. Make she provide am for me. Your lovely wife. Wait, your lovely wife. You come dey cheat on her for 4 good years with this lady. Na me the first man dey cheat on woman. Because she say she no dey marry. Na me the first man. Na me the first man dey cheat on woman. She say she. You be very heartless man. You be very heartless man. Be very heartless man. See. Thank God say I don see. She don get evidence. So now you cannot cut, no cut caretaker. If not, now you go still lose the matter. Thank you. The case. Because see now, look at that side. There's a camera. What? No, sir, please come, eh. Camera dey record everything wey you dey talk. Jesus. So Vera, you even dey record, you carry camera dey record me. Because I know say this thing, you go be, see, I no want problem as second wife. Abeg, yeah, I no want second wife. Just go, go. Like say she already, you don already tell me say he get beautiful wife. You hear am now? I hear everything. Fine, I no be fine girl. Yeah, abeg, just live my life. Sir, you know say now the whole thing go backfire to you if you just try lock the house. That house wey you say you wan call the agent, abi the caretaker, no need, because e go backfire. Now evidence, she get evidence now. You dey see am, abi? She already get evidence to use against you. Say you are married. Agreement was that yes, you train her to school. Then in the end, she go marry you. But now she don find out say you and your wife still dey. So she say no. So abeg, no vex for me o. No vex. Na my work I just do. No, I no dey vex. I no dey vex. I mean for the camera part. I no dey vex. I no dey vex. Just that. Just that wetin? I spent so much on her. I spent so much. But no be my fault. No, it's not her fault now. No be my fault. I spent so much on her. Okay, now you don say it's not her fault, abi? It's not her fault. I spent so much on her. It's not her fault. Eh? No be her fault. Just go dey with your beautiful wife. Enjoy your wife. That money wey you spend on this girl now, if you use am beautify your wife more and more and more. And the children. Eh? And the children. So abeg. No vex o. No vex. Na she contact me say, ah, abeg, say she don find out so so and so about her man. Na make we invite you here today. So, camera.